Taas yung paa mo. Ay, yung puwet mo. Itaas mo. Taas pa. Taas pa. Straight back. Taas pa, fifth. Tapos tingin sa taas. Tingin sa taas. Skateboard, gano'n. Slide yan. Dito, ganun ka, parang pag Manos, you can do it for the arms. Come Oo, on. ganyan. Up pa yung puwet, fifth. Up pa yung puwet, Up pa yung Manolo. puwet. Manolski. Skater daw. 4, 5, Ganyan. Hindi pag-ibig. 12, 13, Dapat gugulong yung sito, ah. 15, Pag di gumulong, ibig sabihin, hindi ka proper. 18, Oo. 19, 20, Housemates, 21. magpalit na kayo ng baterya para sa inyong lapel mic. Ay, tupi. Bago na, kaya ako pa naisip yung idea na Uy, popcorn! Uy, popcorn! Manang. Lahat, dito na po mga apo na lahat. Popcorn. Dito po yan. Tara, alis na. Alis na tayo, bro. May popcorn eh. Oh, Rati, buti naman nagising ka na. Ay na. Open battery, no? Grabe.